Bertemu lagi di acara yang kita nantikan, Alam Sebelah. Di part 3 ini, tim Alam Sebelah akan menggali informasi secara mendalam. Dikarenakan informasi yang kita dapat dari Grasang belum begitu jelas. Untuk itu, tim Alam Sebelah kembali akan melakukan mediasi yang kedua. Ustadz Alwiridan melakukan mediasi kembali dan mediator kedua dipersiapkan. Perisai buka dulu, perisai buka dulu situ. Bantu, bantu kah? Bantu, ikuti tu. Satu, dua. Hei! Akhirnya. Oh, inggih ya. Akhirnya kita betamuan. Apa ikam? Kalah kah? Belum. Bungul lah. Ya. Tanpa pikir panjang, kedua mediator langsung menyerang Ustadz Alwiridan secara brutal. Pian siapa ya? Panglima pian kah? Tes pakai apa, Bio? Harus tahu ikam. Ini panglima pian kah? Penting. Kan rajanya kah? Mana mahkotanya? Tahan, tahan, bisa, tahan. Mediator coba untuk menghancurkan perisai yang dibuat oleh Alam Sebelah untuk keamanan. Rawa, rawa. Ini kita rekam aja lah. Grasang. Siapa pian? Siapa pian? Coba ikannya dah. Rami lahirnya. Buka. Kada rami lahir juan tuh. Buka. Coba buka. Low. Anak-anak buah ini masukan kada? Iya, buka. Ini banyak mana bapak? Kada. Kira apa? Luaran aja banyak mana sih coba pian. Lain dikurung. Itu apa tadi anggap tenda lah. Nggak ada lawangnya. Iya. Lawangnya dikunci tomat dulu. Supaya privasi kita aja. Pian siapa gerang? Handak tahu dulu nah. Rawa. Pian siapa ya? Tahu aja gin. Pian siapa nah? Ini Gerasang ini panglima pian kah? Pian sebagai apa, raja kah? Pian raja apa? Malah. Habisi. Unda bisi. Bisa ya? Coba baikan aja lah, baikan aja lah. Bah. Coba baikan aja lah. Siapa Gerasang? Panglima jua nih. Tadi handak mangiau siapa? Mangiau nang jar pian di atas pian, Bang. Ini, Bang. Siapa inya? Oh. Siapa? Oh. Balik, Bos. Sampai kapan kita ini? Sampai mati. Ya salam. Mereka mati. Ikam kada bapikir kah? Buhan ikam ni kada bapikir kah? Manusia bangsat. Bapikir apa? Ini pang bapikir nih. Ah, bungul. Ini kami bapikir handak babaikan buhan pian lawan pian. Kalau memang ada kesalahan kami yang Ada banyak nih pang, apa nih? Ini apa? Jalanan kah? Eh, kada merasa. Siar. Jadi jalanan ini merusak jalanan buhan pian kah? Eh, Jalan buhan pian kah, wilayah pian kah? Ini wilayahku. Di sana, Bang? Ada pulang. Ada pulang. Banyaknya. Uyuh aku. Eh. Waduh. Berarti ada pulang penguasa pian lah? Ada. Ada pulang. Di sini kami. Di sana lain lagi. Di sana apa, apa? Baiknya lah. Di sana apa? Kayak buhan pian jua, sangkal jua kah? Hah? Yang di sana, penguasa sana sangkal jua kah? Kumpulan ya, berataan kayak itu. Kayak bagus aja lah. Iya, buka. Buka. Ada buhan pian dulu. Ada awak. Siapa lagi penguasa dari pian? Pian berdua aja kah yang kada tujuan itu apa? Buka. Buka. Pian agama ya, agama pian? Dengar lo. Hah? Jarnya tadi apa? Tanpa agama. Nah. Mah, pian pakai otak aja lah. Ya. Kawa itu lagi panglima dari sini. Yang ini pang nah. Pian apa? Pian pang apa? Ada penting. Penting. Ya. Biar kita kenalan. Ada awak. Ini mana tahu kami kisahnya bagerang nih. Kalau memang buhan kada setuju, kita mau baik-baik. Ya dolah kan yang bagus lagi. Iya, buka. Amun dibuka kada rami. Ada awak, buka. Ada rami kada? Eh, kada ada rami aku. Kita bubuk kita aja. Privasi itu privasi ya, Pak. Awak. Hah? Awak. Kawa gin. Kayak kira kawa ya, pasti kawa aja. Belikan. Kira kawa kita baik-baik, kepanderan kita berduaan. Rami lah. Awak. Bekisahan kita apa gerang masalahnya? Kayapa sekira ampih buhan pian sangkal sakit hati itu kaya berarti buhan pian sangkal manusia aja pian lah. Nah, supaya ampih sangkal aja. Kawa. Siap, siap, Pak. Hancur. Aduh, itu kan lain jalannya, kada kawa jalan kaitu. Apa aja? Rumah kami hancur, wilayah kami hancur. Terus, Pak, yang kecelakaan, kada meninggal tuh buhan pian jua kah atau apa? Kada penting buhan ikam tuh tahu itu. Kalau itu karena buhan pian, pian harus bertanggung jawab. Hanya sebuah jalanan aja pian. Eh, buhan ikam adalah bertanggung jawab. Ya ini pang aku datang lah. Mana? Ini ada beki kan, nah? Hancur, hancur, hancur dulu. Kalau udah hancur, kami ganti, ulun gantiakan yang lebih bagus ja. Kada kawa. Jurang tuh pian kaya kami, contoh kami lah. Misalnya kami handak mobil Avanza, diberi mobil anu yang lebih larang. Kada kawa. Kan bagus. Kada kawa. Pian diberikan jalan yang lebih baik lagi, ya Pak. Kada kawa. Yang lebih amazing gitu, lebih mewah gitu nah. Nah, pernah buhan pian? Daripada kaya ini buhan pian. Kada kawa. Sampai kapan kaya ini? Sampai mati. Mati-matian lah menjaga diri. Hah? Tidak datang. Rusak ya. Mati-matian lah kami di sini. Diperangi orang. Pengaruhi orang. Diperangi orang. Dipengaruhi orang, diperangi orang. Siapa pengaruhi pian, perangi pula pian? Nah. Buka, buka, dah buka. Pengaruhi apa? Handak tahu kisah, buka. Diperangi siapa? Bangsa lain. Bangsa lain? Gara-gara apa? Gara-gara wilayah nih? Kami tuhuk lah. Mati-matian kami menjagai. Sekalinya dihancur kaya itu maksudnya. Betul. Dari awal kami di sini. Allahu Akbar. Jadi kaya apa, bagus aja nah sekira itu jadi hancur. Tetap aja seperti semula. Terus mungkin kada lagi sarik. Ya, kaya ini ampih lah, kaya inilah. Kawa. Jalannya yang lebih, yang kami sebagai manusia tuh kawa gitu nah. Ya, kawa. Ya, kaya apa tuh? Tutup jalan sana, tutup. Jalan mana? Buka tuh, tutup. Amun tutup, lewat mana buhannya? Ayo lah, jalan hanyar. Jangan lagi lalu lalang. Kan semudah itu. Harus semudah itu jua. Kan semudah, kawa, kami kawa. Kawa. Pun ada caranya. Kami ulahkan jalan. Buktikan. Inggih. Langsung aja, eh. Langsung, langsung pang. Hah, kawa. Oh, kaya ping kaya sulap tuh aja lagi. Dibangun beulah jua. Jadi lagi lo manusia sini lo. Nah, ya, jadi supaya kita berdampingan aja, baikan aja kaya apa? Kada kawa baik. Hah? Kawa baik. Kawa baik, amun damai itu indah, bro. Kawa. Siapa ngaran pian, Bang? Siapa ngaran pian? Penting. Penting? Ada. Berkenalan, bekawan, berkenalan. Pian mangkat musuh, oke. Musuh itu harus tahu dong, nama musuh siapa? Aku ni malah curiga malah buhan ikam ni lah. Berarti buhan ikam pelakunya misalnya, penyebabnya nih. Soalnya anehnya tuh yang meninggal-meninggal karena kecelakaan pasti di daerahnya kan jauh dari sisi di sini aja. Di lain kan ada, eh. Jadi umbing berdua nih insya Allah nih. Nggak tahu lah. Ya. Kalahkan lo. Kalahkan kami. Coba kalah-kalahan kan sudah. Pada uyuh kah? Aku ini masih sakitan diri. Aku ini kan sakit. Anak itu kan jadi panglima. Aku lah selamat. Aku lah selamat ya. Boleh selamat lah. Tapi masalah kan selesai. Lain masalah itu. Hah? Lain masalah itu. Tapi masalah ulun jadinya. Mau kada mau. Karena kami sebagai kemanusiaan ya lah. Sebagai hati kemanusiaan. Kena kejinan. Apa? Hah? Kemanusiaan tapi kena kejinan. Kejinan jua. Kami handak mendengar suara pian. Ulun ni sudah sebagai anunya aja urang tu wakilannya dari semua manusia ya. Kurang suara kami lah. Ya, kaya kami dengar suara buat pian sudah. Nah, cara kita baik-baiki solusinya apa? Supaya itu nah jangan dihancur, jangan di apa, tetap jalan, tapi buhan pian senang. Ada kah jalan lain? Ada. Nah, ada pulang, ada apa pulang nih? Kepala dulu. Kepala pulang. Aduh, nasib di buhan kam nih. Apa manusia? Kayak ini nah, kami hadiahi buhan ikam dah, anu, hari-hari Al-Fatihah empat. Eh, buhan ikam beragama pang lah. Kada percaya hal itu ya lah. Hah? Ada. Wah. Kada mengikuti itu kami. Terus apa kepercayaan buhan ikam nih? Kada lah. Dengar, lo. Kami main otak. Nah, kebebasan berpikir. Berarti buhan ikam nih bilanya lapar makan kaytu ja lah. Bila uyuh guring gitu lah. Bilanya anu, apakah otak handak ke mana kaytu lah. Kada ada yang kaya anu pang. Buhan ikam kada bisa, kada maulah peraturan, kada maulah peraturan gitu. Ya. Nah, apa peraturannya? Urusan kami. Berarti ada peraturannya buhan ikam berarti kan? Ya. Berarti otak pian harus mengikuti peraturan jua ya lah. Ada. Kami bebas berpendapat. Kan, kayak kami taat kepada negara kami, kepada pemerintahan kami, taat pada undang-undang kami. Nah, buhan ikam pasti ada jua ya kalo. Ya. Walaupun kada beragama kan meumpati jua peraturan. Tapi kami bebas berpendapat. Bebas berpendapat. Buhan pian kada tahu kah bahwa ada aturan di kerajaan-kerajaan dunia nih bahwa buhan pian nih ada. Kalau terbukti nah buhan pian ternyata yang melakukan hal itu, buhan pian ini anu kriminal. Ya kada? Nah, kawalah pian lagi memakai otak kebebasan pemikiran pian. Amun terbukti nah laporakan pian ke atas, kayapa buhan pian? Laporkan. Hah? Berarti bujur kah? Buhan pian kah? Hah? Bujur buhan pian kah? Kalau bujur aku iya nyaman nah, aku anggap musuh buhan ikam. Berarti banyak banar sudah manusia buhan ikam, penyebabnya buhan pian berarti. Aku kada hakun tarung, kada hakun aku melawan buhan ikam. Tapi bila terbukti buhan ikam gara-garanya, tahu tuh siapa aku ikam, insya Allah. Aku belamahan nah, baik-baik lawan buhan ikam berdua. Wah, aku. Kalau buhan ikam tahu salah, akui kesalahan, tanggung jawab kesalahan buhan ikam apa. Tapi kalau buhan ikam kada mau mengakui kesalahan, aku keras. Jalim berarti buhan ikam bagi kami. Itu jalim. Menganiaya kepada orang yang tidak bersalah. Paham lah? Ikam sini lah ya. Salahnya. Tahu lah nya ada buhan ikam jua. Ngerti lah nya. Ada buhan manusia yang tahu. Nih ikam tahu lah. Karena kami. Yang namanya belum sampai lagi kabar udah aku lagi apa? Kabar belum sampai. Kita main otak aja nah. Ya lah main otaknya kabar belum sampai ke dulu lagi. Kalau kami kodarnya belum sampai lagi. Kamu dengar deh, kada tahu lagi ulun. Kada tahu kisah, kada tahu berita. Nah, anggap itu aja dah. Nah, ini sampai makanya itu kita solusi bersama-sama. Nanti kan berdua berikan dulu. Ini siapa nama ikam nah? Siapa ngaran pian? Apa tahu? Nah, berdamai kada ikam laku nah? Jangan sampai aku nih bulik nih, oke nah bulik ya aku. Kuanggap buhan ikam pelakunya berarti. Siapa? Lagi bulik. Hah? Bulik. Kutangkap buhan ikam nah bulik. Hah? Nah, makanya amun ikam dah sebujur jadi ikam kada manu, ikam santai awak ikam dulu. Aku pakai pedang dulu. Wani kada? Hah? Ndak perlu bukti, aku pakai ilmu dari Allah aja. Kalau ada sebujur jadi ikam bukan buhan ikam pelakunya, hantai awak ikam dulu. Aku ada pedang kebenaran keadilan. Bila ikam jujur, aman ikam dari pedangku nih. Insya Allah aman. Tapi bila ikam kada jujur, tahu tuh rasanya kaya apa, sakitnya kaya apa. Siapa? Ada kah lagi dari buhan ikam nih? Kalau ada pulang. Nama dulu nah. Nah, ikam bapikir lah. Kada mungkin nih panglima nih pintar, otaknya cerdas, kada mungkin jadi panglima bungul. Bapikir ikam. Coba pikir ikam dulu lah. Logika lah. Ini siapa ngaran pian tuh lah, kita kenalan dulu. Ini kenapa galau ah? Siapa ngaran pian dulu nah? Kada kawa buka kok. Kada kawa aja kok. Ngaran pian siapa dulu nah? Ikam handak tahu kebenaran kada? Nang tahu kok. Amun dibuka siapa yang aku kiau pulang? Ada. Siapa? Mengiaunya. Hah? Buka. Mengiaunya. Handak tahu kebenaran? Buka. Ikam mengiaunya. Bujur-bujur baik-baik kan lah dulu. Buka. Amun kubuka baik-baik kan dulu. Iya buka, handak tahu kada? Nang tahu? Buka. Siapa nang ikam kiau dulu? Tandai aja, aku aja nariknya. Kayak apa tandainya? Hah? Ikam bakawan, bakenal, kenal inya, kenal lah. Kenal bakawan lah. Berarti awalnya nyambung aja. Buka. Arahkan aja hati ikam ke mana. Iya, buka. Makanya kami padahi, kami kiau. Kami sediakan teater belum handak? Lajui. Sediakanlah satu lah. Lajui. Kiau. Tapi kubuka enak. Buka. Siapa yang ikam kiau nang tahu aku? Iya, buka lajui. Hadang dulu, ikam diam dulu. Jangan ke mana-mana. Ku kerangkeng. Siapa? Ku perisai dalam perisai buhan ikam. Kada. Kada kawa kok. Ini kami. Kada kawa, ngalih mun kami, ikam handak kami syuting, ikam ngerti lah syuting. Kada tahu soal syutingan. Makanya ini. Iya, makanya buka, handak tahu kebenaran kada? Buka. Satu orang ada? Jangan mana buhan ikam, sini aja ya, Pak? Bujur lah. Bujur. Kada ikam tuh seorang lah, aku masih pikir lah. Enggak, anu dulu, nang tahu nama ikam siapa lu? Iya, buka dulu. Nah, siapa nama ikam nang tahu? Mendengar lo dikioi tadi siapa? Mangsa kah? Tadi jadi nyambat mangsa aja ikam lah. Pian sebagai apa? Usah tahu. Jadi pada si mangsa no pian. Lajui buka, kada orang buka. Gimana arahnya lah situ kah? Janganlah, janganlah. Aku minta satu, minta satu lagi, Bang. Ada sabrun ya? Bangsat. Ada sabrun kah? Ya, ya, ya. Yang mana berdiam aja lah. Kami mengiaunya. Mediator mencoba menarik temannya yang katanya sumber kebenaran yang terjadi saat ini di wilayah tersebut. Mediator ketiga disiapkan. Ya, tarik. Hei. Assalamualaikum. Pian dengan siapa ya? Wah. Sakitnya kalah kah? Kami belum kalah. Kenapa tawa pian? Ini siapa nih? Yang paling kiau siapa? Tuh, baikan dulu nah. Pelajari lah, pelajari. Bapak ikam. Bapak ikam. Ada aku, aku kada membiarakan. Pecahkan perisainya. Wah. Pecahkan kayak itu. Ini siapa ini? Ini gerasang. Panglima, ini mangsa. Nah, kalau tahu lagi ini apa nih? Pian siapa? Banyaknya manusia ini apa hari bumi? Hah? Pintar buhan ikam nih. Ikam siapa? Jadi wani nyuruh buhannya ikam raja lah. Ikam siapa? Hah? Ikam ini siapa? Nah, iya, iya, kita berkenalan. Ulun Alwi Ridan. Pian siapa ya? Ikam orang mana? Orang Banjar? Aku kada kenal. Kada kenal. Terus apa? Apa kenalan kita? Ngaran pian siapa ngaran pian? Eh, pian janji kala, bediam jala. Ikam termasuk bubuhan ini jua kah? Termasuk ya berdua nih. Pian termasuk berdua nih ya, termasuk kah? Ini siapa gerang, Bangsa? Ininya siapa? Siapa apa dibunuh sih? Burung. Jangan dibantui. Eh. Jangan dibantui. Kita bakawan aja lah. Kawan aja lah. Siapa gerang ngaran pian? Kita bakawan sini nah. Ini siapa gerang, Bangsa? Takuni. Itu siapa gerang? Itu siapa ini buhannya ini? Itu rajanya kah? Hah? Waduh, heh. Ikam ini siapa nih? Bapaknya? Siapa inya nih? Baju biasa aja kan, siapa pakai boneka kenapa? Takuni. Jadi penampakannya hanya nih biasa aja nih, kada kayak buhan pian aja, kayak jua kerajaan ngerti gitu nah. Ini siapa? Abah pian kah? Lain. Lu siapa ini? Sakitnya. Apa maksud tuh tertawa-tawa di belakang tuh? Apa maksudnya? Meremehkan kami kah? Hah? Santai, santai. Kada kawa santai kami. Kadanya pesan baik aja. Manusia ini pantasnya dibunuh aja. Kenapa? Wah, cara kami ya. Kada perlu tahu ikam. Manusia dibunuh aja. Ikam ini kayak alergi manusia. Kami muar. Kada pantas bagi kami melihat manusia hidup. Mak, semua manusia dunia kah? Nah, kenapa buhan ikam nih? Jadi buhan ikam bertiga kah melakukannya? Buhan ikam memang pelaku kah? Adakah lagi cerita buhan ikam nih? Adakah lagi? Sakitnya kalah. Kalah. Kalau dijarat manusia kayak apa? Maka pacangan dibunuhi mati. Berataan jar. Kayaknya kalah lah. Aduh. Ini kita jangan mencari kalah menang, cari solusi yang terbaik ya, Pak. Gasan apa? Solusi apa? Ikam kada tahu kah, buhan ikam ini bermasalah kena amunnya dasar juta bukti lah buhan ikam pelakunya. Biarkan aja. Kenapa dibiarkan? Urusan kami. Lain urusan ikam. Kriminal sudah buhan ikam. Adakah lagi atasan ikam, atas ikam ada? Hah? Lain. Nah. Ya. Gerasang. Hah? Atasanku. Nah. Ini panglima, ini atasannya. Ini lain atasan buhan ikam. Lain. Di siapa? Takuninya. Bingung aku dah. Bos kah? Lain. Mafia kah deh? Lain. Kada tahu lo, nak lo. Siapa pian? Pian siapanya Gerasang lawan mangsa nih? Kawasan dulu aku. Kayak pun. Nah, orang kayak itu. Ma, kada jua yang halus harus kelahi dunia nih ya lah. Ada yang kadang-kadang dengan cara kita berkisahan, bicara kawa aja sudah kita. Kada jua yang harus bertengkar lo hanya damai kayak apa? Kebaikan aja kita berukun-rukun aja. Damai itu indah lah. Ini bos ikam kah? Langsung, weh. Kebaikannya nanti kumpul bertiga, boneka kumpul bertiga nah. Kita kumpulin aku yuk. Kami jalan kameranya. Kelima. Bisa ngomong bikin sekali ya. Hah? Jujur awas. Lepas. Akui dulu buhan ikam. Mau baik dulu. Buhan ikam jangan kameramen dah, Bang. Mangsa. Siapa ini mangsa? Itu kunci bangsat. Oh, baik aja, baik aja lah. Oh, baik aja sudah. Kada kalau kelapas biarakannya, kalau bulikan itu mas, nyawa tahun nak. Habis itu kerajaan ikam kami lalih. Raja. Nah, makanya mau baik dulu. Ikam ambil alih ini. Banyak datang. Kada wilayah ikam, ambil alih. Itu masuk kerajaan. Berarti rajanya pulang. Raja. Wah, ada pulang lah. Ini raja lain ini. Ini siapa? Ikam siapa, weh? Siapa ngaran ikam? Ah, kada mau nama ikam? Oh, kada mau nama. Lapas lah. Siapa ngaran ikam? Laju ngaku. Kasih ngaku. Kada mau. Ini lah raja ikam lain kah? Ini siapa? Membingungkan pun ikam nih. Lapas, lapas. Aku anaknya raja kuna. Hah? Lapas. Ini raja ikam. Oh, udah pulang lah. Lapas. Aku senang kawa. Bujur ikam ya raja. Eh. Terasa ikam jerah dulu. Sudah. Sudah. Sebutin syaratku. Apa? Jangan apa-apai. Apa? Jangan apa-apai raja lawan kerajaanku. Apa? Tapi kenapa apa kerajaan mun ikam? Ikam tadi anu ambil alih. Kada salah pander, maksudku anu wilayah ikam. Wilayahku ya kerajaan jua. Ya udah, aku tamu raja ikam dah. Weh. Itu tadi rajanya tuh. Lakasi. Janji ikam lah. Janji ikam jua. Apa-apai rajaku. Eh? Lapas aku. Eh, ikam ke mana nih? Pindah geser jadi jauh. Ikam siapa? Ada yang dulu nih, siapa nih? Siapa lu nah? Lakasi anak tamu rajaku kada. Mantap, Bang. Aduh, weh. Ini biarakan itu harit. Aku habis dah. Lapas. Udah, mau. Lapas kami berdua, lapas. Sampai tatawa, eh. Lakasi. Oh, sampai tatawa rupanya lah. Lakasi. Lapas nah. Lapas, lapas. Bujur lah. Bujur. Ingati janji tadi lah. Lapas jua tuh. Ini sana ikam dulu nah. Ikam kada beberi nama aku ada, anu, kamu itu masih ngaku-ngaku napa mangsa aja. Gasang, bantu aku. Aku perlu anu, Bang, 1 menit lagi, Bang. Untuk mendapatkan informasi yang mendalam, tim malam sebelah mendatangkan seorang raja di wilayah tersebut agar informasi yang didapat menjadi jelas. Oke. Buka. Ada, ada, ada. Tuh dijagai lah yang apa gerang lah? Hah? Kawan. Apa? Kawan. Kawan. Iya kawan mau nuli panglima kawan ya biasanya. Kalau Sohib mana kah? Bawakan, Bang. Jadi kan ini. Bawakan mana? Mediator keempat dipersiapkan. Jagai lah. Jangan ditarik. Jangan tarik, jangan tarik, jangan tarik. Jangan harus ditarik. Menjaga itu tuh kawan ikam Sohib tadi ya. Aku aja yang kawan dia. Bang, buka segelnya, buka. Bang, buka. Aja. Masuk. Selesai. Assalamualaikum. Pian siapa ya? Pian raja kah? Raja pian. Nah, mohon maaf banar ya raja ya nah. Pian raja apa ya di sini ya? Penguasa daerah, daerah kawasan ini kerajaan apa namanya ya? Tuhan ikam. Kenapa raja? Pian sudah memperingatinya? Sudah. Sudah. Babal ya. Babal. Macam. Nah. Nah, raja pian berarti jamuar mun ikam deh. Ini siapa gerang nih raja? Jenderal pian. Jenderal pian. Ini bujur panglima pian. Yang itu pang siapa tuh? Kawan berdua nih. Buhannya kawannya tuh lah. Tahu menawarkan apa semalam? Menawarkan. Menawarkan apa? Kita menawarkan apa? Menawarkan apa? Buhan ikam gerasang? Bisnis. Bisnis. Perdagangan. Berbisnis ikam lawan kawan ikam tuh. Terus apa hubungannya lawan buhan ikam yang itu tadi juga? Hah? Aja apa? Raja, mohon maaf, mohon maaf raja nang ganggu pian ya lah. Takonakan pang anak buah pian nih. Itu apa hubungannya lawan yang itu nah kawannya tuh? Jujur ya. Aku kada katuju melihat buhan ikam dusta. Kami dibunguli. Dibunguli siapa? Padahi yang sebujurnya. Jadi sebujurnya itu jadi bubuhan ikam yang buhan ikam kah pelakunya menghancur-hancurkan yang manusia kena kecelakaan itu penyebabnya buhan ikam kah penyebabnya nih? Hah? Buhan ikam berdua aja kah? Kepada. Hah? Yang itu kawan itu jua tuh. Itu jua. Weh, mandang ikam lawan aku lah. Pelaku jua sekalinya. Raja, mohon maaf nah raja ya nah. Pian tahulah tentang apa namanya di kerajaan dunia bubuhan pian kan ada perjanjian lah jua lawan manusia nih. Kada boleh apa namanya melukai manusia atau membunuh ke manusia itu kan ada hukumannya lah di kerajaan biasanya lah. Ada. Ada kalo. Nah, jadi bubuhannya ini berarti melakukan hal itu raja yang kayak apa pian raja tanggung jawab pian sebagai raja nah. Biar raja ikam tekan sempat campur. Nah, kayaknya raja ikam lah, aku aja hormat sidin. Itu kawan ikam lah. Ha, gerasang. Manusia kada sampat campur manusia nih. Tolong kami, Raja. Sudah aku padahi ikam jangan umpat minta hadiah. Ikam sudah tahasut-hasut kaya itu. Itu pang, kami tahasut dah. Kami sangkal, Raja ai. Pas banar jua kami sangkal. Hilangakan rasa sangkal ikam. Sudah hilang. Sebenarnya rasa sangkal kami itu sudah hilang. Tapi kami tahasut pulang. Wati. Maka pintarnya. Pian tahu kiapa kami? Kiapa kesetiaan kami, kiapa? Pian tahu kami berjuangnya kiapa? Lemah, raja ikam ni lemah. Ikam jangan mulut terus. Bubuhan ikam bedua kawa kuhasut kayapa kisahnya? Yang bungul siapa? Hah? Ikam mahasut? Ikam mahasut buhannya berdua nih kah? Ikam siapa gerang? Aku setan. Hah? Setan. Aku setan. Ikam setan. Ikam bangsa setan kah? Siapa ngaran ikam? Kawa kubunguli jin nih. Rajanya letai pula. Ikam rajaku. Tobat ikam. Nah. Apa tobat ikam? Apa gerang? Musuh ikam. Raja ikam dihina, ikam biarakan ja kah? Ada. Selesaikan mun ikam. Sebelumnya kada kaya ini nya. Sebelum kada kaya ini? Sebelum kaya apanya? Hah? Kaya buhan kami, Bang. Kaya buhan ikam jua? Maksudnya? Ikam setan bujur kah? Ikam bangsa setan kah? Siapa ngaran ikam? Hah? Etos. Apa? Rep etos. Rep etos. Rep etos. Krep etos. Bujur, krep etos. Nama aja kada bagus. Apa? Cuma kawa bunguli buhan jin nih, teh. Kawa bunuh manusia ya. Siapa, anu, pimpin ikam, siapa pimpin ikam? Biasa lah, kita akan memimpin itu. Hah? Berarti ikam ni yang memimpin itu adalah iblis dah. Bawahan siapa ikam? Hah? Bawahan siapa ikam? Sabar. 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 Bujur. SABAR. Pangeran Sabar. Pangeran Sabar, bujur. Pangeran Sabar berarti lah. Tahu lo ikam? Tahu aku. Iblis itu tahu lah. Tahu. Ikam bawa Pangeran Sabar kah? Krep etos. Nah. Kawa aku menyamar jadi jin. Bangsat, bangsat. Penyusup bangsat. Bodoh, bodoh. Bangsat. Aduh, ya alamak. Camuh dah buhan ikam ni, Jun, dah. Sakit buhan ikam ni. Kawa dibunguli setan. Kami kada kawa membaca kekuatannya, bangsat. Karena ikam mudah tahasut. Tolong nah, Raja, nah. Tolong, Raja, beritahu pada kami. Berarti pian ini sebenarnya jadi masalah kah jalan dibangun nih? Aku kada jadi masalah. Lah, sangkal lah pian jua. Kada aja. Biasa aja. Kada apa ya pian lah? Kada apa. Senang lah pian, sebenarnya pian harus balas dendam ke manusia atau apa? Kada aja. Lah, senang pian lah? Gasan apa yuk? Anak buahnya nih yang stres nah. Nah, duduan. Nah, stres nah. Nah. Ikam tuh. Kawa aku hasut. Pian agama Islam kah, Raja? Pian agama Islam kah? Kada beragama kah pian jua? Aku Hindu. Pian beragama Hindu kah? Masya Allah. Oh iya kah? Oke. Aduh, hai. Ulun menghormati ya lah. Pian siapa ngaran pian anu, wahai raja? Atma Deva. Atma Deva. Wih, keren nih. Etos. Tahu, tahu manusia di sini nih lah. Belum terasa aku bunuh kena. Kan kira kan kawa masih. Tos, tos. Tos. Kamu tahu aja merokok lagi di sini. Kamu tahu lah, kamu merokok lagi dalam sini. Tahu lagi kamu? Tatawa lagi, Bang. Tatawa lagi, Bang, eh. Handak tahu, mat muha ikam tatawa kaya apa, kira? Kawa ikam keluar dari sini lagi. Kada memuha, ulun kada memuha. Hah? Nah, yang penting berhasil aku membunguli bubuhan jin dah. Biasa manusia aja yang ditakutani lawan buhan jin. Ini jin kawa aku bunguli. Tunggu tutup di sini. Depan aku anak buahku. Kita dudukan raja belah, duduk raja, kita dudukan raja ya. Dudukan aja lah. Biarakan dia tak. Hadangi ikam lah. Aku menyelesaikan dulu sini, hadangi ikam selesai. Krep etos. Pian kekuasaan pian di sini lah, termasuk nih lah. Apa nama kerajaan pian nih? Oh, jadi nama kerajaan pian Sada Jiwa Anomerta. Anomerta, Anomerta. Itu kah raja? Oh, jadi ngaran pian nih Raja Atma Deva. Atma Deva. Nama kerajaannya Sada Jiwa Anomerta. Ya. Anu, jenderal pian nih ada kah lagi selain ini? Ada. Ada pulang? Hah? Ada pulang lah? Ada empat jenderal? Empat penjuru. Empat penjuru, empat panglima jua. Ah? Empat jenderal? Empat panglima. Empat panglima? Iya. Ini jenderal berapa nih? Ini, Bang? Terus yang tiga jenderal lagi? Tiga panglimanya? Empat jua kayaknya? Hah? Kada? Beda. Beda apa maksudnya ya? Iya benar, yang ada berdua. Yang berdua nih, ja. Yang itu, Bang? Kada bujur-bujur aja ya, nah. Bujuran. Bujuran lah. Oh, oke. Aku pernah bisa. Alhamdulillah mun kaitu ya Allah. Ini jenderal lawan panglima pian ini berarti bersalah nih. Ulun bingung nih kiapa menghukum buhannya nih. Banyak banar nih inya melakukan hal yang kada baik, dihasut oleh setan si Etos nih. Aku gin bingung jua. Pian bingung jua lah. Nah, ulun bantuakan kiapa raja? Terserah buhan ikam aja. Kada apa aja kah? Bawa kayaknya kada apa. Raja. Nah, Raja. Ikam kada masih jua. Oh, aku padahi lah. Tapi ini kena raja, Raja Atma Deva. Panjang mang kena nih. Siap ja lah pian jua. Kada perang pang, tapi mungkin pian akan dicek jua kena. Kalau memang pian jujur, selamat pian. Berapa lah? Pian akan dicek kena oleh kerajaan lebih tinggi lagi kena. Kenapa lah pian? Artinya tuh kalau buhan kami manusia tuh kalau sebuah organisasi ini bermasalah ya lah atau ada apa, biasanya buhan kami ada pemerintahan datang mencari ada apa gitu nah. Apakah yang melakukan ini memang berdua ja kah lawan yang si Etos nih, atau pian tuh umpat atau apa kah, itu pian kada apa lah? Kada apa. Silakan. Akan dicek jua karena yang tiga jenderal, tiga panglima pian pulang. Silakan. Itu beda wilayah lagi kah? Beda. Wilayah hancur di mana kah maksudnya? Dari ujung sana sampai ujung sana. Itu wilayah jenderal panglima pian nih maksudnya? Yang lain tuh kan kada? Kada. Oh. Nah, jadi pian ini sudah memadahi berdua nih lah? Sudah. Ah, pusing dah aku madahi. Kenapa kada pian hukum? Jasa banyak. Oh, jasa banyak, banyak ke pian? Untuk kerajaan banyak jua. Handak menghukum kada purun aku. Handak menghukum yang jasa lah. Ya. Kayak ikam jua. Bisi anak buah, bisi murid kah, atau apa kah? Mun ada salah, tapi benar purun. Kalau ikam kawa membaikinya, kawa ai. Ah, bujur jua pang. Ya, berubah. Bujur, bujur, bujur. Berarti buhan ikam, Jenderal Mangsa, Panglima Gerasang, maakui ya sudah kesalahan buhan ikam. Nah, aku nih bingung nih. Ini jalanan nih ulun baiki kah kada nih raja nah. Soalnya berdua ini membawa dulu nih. Mau kada mau buhan ikam pertanggungjawabkan dulu. Ada lagi kerajaan lebih besar lagi pada kerajaan pada raja ikam nih. Ngerti ja buhan ikam kalau mana kerajaan Banjar buhan ikam dibawa. Nah, apa raja ikam umpati ja kalo. Ya, bertanggung jawab kan? Amun ikam dihukum. Mau jadi penjara. Udah, nah, kada aku mati mun ikam berdua. Ya, coba ya kena. Mudah-mudahan ya kada. Karena asal ini aja nah. Rasa kada ini ulun bawa jua nih. Itu bawa. Ya, karena ini berarti ini nih. Ini meringankan ikam mana. Mudah-mudahan ya lah. Hukuman ikam berdua kada sampai dihukum mati gitu nah. Kami handak tobat. Jujur kah ikam? Ya. Bujur tobat lah. Ampih dah lah. Ini ulun bawa jua seetos nih. Saya kira meringankan bubuhan ikam berdua. Bawa tuh, bawa. Bawa takut. Mudah-mudahan eh. Buhan ikam kada sampai anu, kada dihukum. Kada tahu pang buhannya aku tudung. Nah, paham lah kenapa jual tenda tadi? Ngerti sudah lah. Privasi kalo. Nah, menjaga nama baik ikam kada aku nih. Nah, aku nih menjaga nama baik ikam. Ya gitu, kita aja kok. Yang lain suruh dengar. Nah, ayo. Nah, cara buhan raja kaya apa kira ya lah. Cara memandirinya yang lawan di lain, bila anak buahnya mencarinya. Ambil alih kah dulu ya lah. Nah, stres tuh ya lah. Hiburan dulu. Ikam pertanggungjawabkan perbuatan buhan ikam ini. Sampai kami. Mana lagi dah? Pian beragama Hindu lah, Raja lah. Ini cuma betakun ja pang ya lah. Apa bagi pian agama Hindu tuh bagi pian gitu? Nggih. Kalau pina kontra lah. Oh, pina kontra lah. Kada, bagi pian aja, bagi pian aja. Bagi aku itu jalan abadi. Oh. Abadi. Pun? Dharma abadi. Dharma abadi, jalan abadi. Harus kekal. Kekal lah. Walaupun kada paham gitu kali. Nggih, nggih, nggih. Kada batasan jasa apa itu, gelar atau kasta. Nggih. Atau sekte kah? Nggih. Ada keyakinan. Keyakinan apa? Maksudnya keyakinan seperti apa tuh? Bagi pian aja tuh. Yakin. Yakin kalau aku ini. Apa tuh? Yakin kalau pian kenapa? Handak tahu dah ulun nih. Ulun nih kepo aja ya lah. Pun, kada pang. Menghormati ulun nih. Artinya kita ulun beragama Islam, pian beragama Hindu, kita saling toleransi aja ya lah. Ya, toleransi, saling berdamaian ya lah, saling berdampingan. Itu aja alhamdulillah ya kan. Jadi ulun memohon maaf nah raja ai nah. Jadi ulun bawa ai berdua nih seetos nih. Ya lah. Ulun bawa dulu mun ikam lah mangsa lah. Gerasang lah. Mawar mau ai. Ikam. Mudah-mudahan ai kena sampai di pengadilan kena buhan ikam jangan bawa seetos deh. Diringankan buhan ikam. Padah ja kena buhan ikam bahwa aslinya buhan ikam sudah ampih sangkal gitu nah. Ya lah, temen dihasut oleh si setan nih. Pintar ya. Cek. Ikam setannya latih ya. Tahu tuh kena ikam. Beluman lagi ikam lagi. Kena ikam. Hampir selesai kena persidangan ikam. Kami dimabukinya. Hanya dihasutnya. Buhan ikam bungul. Kami liciknya. Raja ikam memadahi sudah, masih aja buhan ikam yang bungul. Nah, raja ikam baik sudah deh. Jangan salahkan dia. Salahkan diri ikam seorang. Kira apa sudah? Dah ai. Tempati aturan. Sudah nih. Aja raja ai. Ini ulun bawa dulu. Nah raja lah, mohon maaf ulun lah. Nih izin ulun bawa nih. Tadi akan menganu jadi. Keluarakan bagamatan ja. Nah, sudah. Nah, itu dulu ya. Ini supaya yakin dulunya mau dibawa jua nih. Nih, Fajri. Ini pulang dah. Raja, pian handak keluar sorang kah, dikeluarakan kah? Keluar sorang aja kah pian? Eh, keluar lah. Anu, bawakan perisai lah. Bawa perisai lo, cabut sebuting. Eh, pian keluar tuh pian. Memang keluar sorang kah, keluarakan kah? Banyak air orang ni. Aman ya lah. Di luar. Ya, aman ya lah. Aman ya. Aman lah. Ulang. Gendong. Pamit, Bro. Oke. Selamat. Selamat ya. Pemirsa, tadi sudah kita saksikan ya kan. Tadi kita langsung berinteraksi langsung dengan yang penghuni dari alam sebelah di wilayah ini ya kan. Jadi nama, ternyata mereka adalah dari bangsa kerajaan ya. Jadi nama kerajaannya tadi kalau tidak salah Kerajaan Sadajiwa Anomerta lah, Anomerta. Terus nama rajanya adalah Atma Deva ya. Wah, ingat, ingat. Nama rajanya adalah Atma Deva. Terus mempunyai empat jenderal dan juga mempunyai empat panglima. Cuman jenderal yang pertama yang bernama Mangsa, panglima yang pertama juga kan, ya kan ada jenderal satu, ada panglima satu ya kan, ada jenderal dua, ada panglima dua, kan empat jenderal, empat panglima. Jadi setiap jenderal satu ada panglima satunya. Nah, tadi yang bermasalah ternyata adalah jenderal yang pertama dari Kerajaan Sadajiwa Anomerta ya kan, yang bernama, yang tadi namanya adalah Mangsa ya kan, yang panglimanya bernama Gerasang ya, Gerasang, Gerasang namanya. Nah, jadi ternyata penyebabnya ya, kalau penyebabnya terjadinya kecelakaan di sini, kecelakaan-kecelakaan yang ada di tempat di wilayah Mali-Mali dan yang di sana apa namanya? Wilayah apa juga? Singahabang ya lah, hanya ada desa Mali-Mali, ada Singahabang ya kan. Ternyata mereka itu sangkal ya lah, sangkal, dendam, muar lawan manusia bahwa jalanan ini dirusak. Ternyata itu termasuk takana wilayah inya. Ternyata jenderal lain pun juga punya wilayah jua. Berarti berbagi wilayah lah. Cuman kebetulan takana wilayahnya si Jenderal Mangsa dan si anu tadi, Panglima Gerasang tadi. Nah, cuman yang dan dibantu lagi oleh temannya satunya tadi, siapa namanya temannya tadi? Krep Etos. Dan itu ternyata adalah dari bangsa setan. Memang setan ini inya macam-macam ya kalau inya kada ke manusia aja pang yang di apa, yang dihasutnya, ke jin gin hasutnya jua. Nah, ini perlu diketahui ya lah bubuhan pian, karena kan Allah tidak menciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah pada Allah ya kan. Jadi ada jin yang Islam jua, yang baik jua, ada jin yang kada kafir, ada jin yang kada, yang bukan setan ya ada. Nah, mereka ini dihasut pun setan jua, dirusaknya jua. Nah, supaya jurang tuh ya rusak aja kalau. Nah, karena memang sudah sumpah iblis ya kan. Nah, dan ternyata Krep Etos adalah mengaku dari anak buahnya Pangeran Sabar. Itu adalah salah satu anak iblis lah. Nah, iblis banyak ya lah. Ini salah satunya yaitu adalah Pangeran Sabar. Pangeran Sabar ini memang inya adalah setan yang memang mengendalikan para anak buahnya, ya kan? Itu tugasnya adalah mengikut campuri jurang kah? Mengikut campuri tentang musibah, ya kan? Tentang masalah-masalah, kan musibah itu kayak malapetaka, kesialan, atau ya seperti itulah ya kalau bencana ya kan. Nah, itu dimanfaatkannya ya lah, nya menghasut kepada kepada mereka yang sangkal, yang kada rela mungkin ya lah. Itu dihasutnya, lalu terjadilah hal seperti itu ya lah. Karena kita ini cari penyebabnya aja. Tapi sebenarnya pang lah, kalau kita kembali kepada Al-Quran dan Sunnah ya kan, kalau kita mengingat di apa namanya, di surah Al-Baqarah ya, di 156 ya lah, yang apa, alladzina idza asobathum musibah qalu, ya kan, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Artinya apa? Jadi setiap orang yang terkena musibah atau tertimpa musibah atau malapetaka atau bencana, maka ucapkanlah jar Allah, ucapkanlah innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Artinya kami adalah milik Allah dan kepadanyalah kami kembali. Jadi kalau kita kena musibah, kita harus sadar semua ini terjadi adalah atas kehendak Allah ya kan. Jadi kembalikan kepada Allah. Yang soal tabrakan, diganggu setan, meninggalnya kena santet, ada jua santet masalahnya, ada masalahnya. Kena kejinan atau apa, itu kisahnya aja. Cuman itu semua itulah cobaan. Allah memberi cobaan, ujian, termasuk musibah. Musibah itu termasuk ujian jua kepada kita. Amun kita kawa sabar ya kan, bisa ikhlas menerima ya kan. Nah, ya seandainya tadi itu si mangsa lawan si Gerasang ini kawa ikhlas terima ya Allah, mungkin tidak terjadi hal seperti ini ya kan. Nah, karenanya kada kawa ikhlas, akhirnya di situlah setan masuk. Maksud setan memang handak supaya manusia ini kena jua nih. Nah, jadi mungkin lah setiap ada orang yang lewat mungkin ya Allah, lalu mungkin tadua kah penglihatannya ya Allah, atau mungkin apakah, mungkin inya melamun kah ya Allah, atau mungkin dikarenakan inya apa namanya, pokoknya dicari yang lemah pang ya Allah. Karena kan ulun lihat kan, kita lihat nih lah, mun kita saksikan tuh ya Allah, kada semua ya meninggal ya lewat sini. Kayaknya tuh orang-orangnya aja. Nah, menurut ulun mang lah, kalau yang sudah-sudah yang pernah kami syuting dulu lah, yang dulu-dulu, dulu kayak pernah syuting di Banjarmasin 411 kah? Lawan yang waktu dulu pernah jua kalau Intan ini jua di mana? Yang tunggul berdarah tuh. Dari setan sabar jua pelakunya, kada jauh-jauh setan, setan ujung, setan di ujung sekalinya. Nah, itu tuh lah cara buhannya mahasut itu tadi, inya mencari yang lemah jua halinya, mencari lemah imannya ya kalo. Nah, mencari yang kawa dihasut, yang mungkin gegaringan, ya Allah itu dihasutnya garing. Atau inya orang lagi sakit, lagi kecewa, lagi emosi atau lagi dendam, itu masuknya. Nah, mudah masuk aja mana ada. Sedih salah jua kita. Makin terlalu senang bahaya jua. Jadi hati-hatilah ya kalo. Nah, dikuati iman, ketakwaan hati ya kalo. Nah, itu. Jadi apalagi kan Allah juga memadahkan ya Allah bahwa musibah tuh yang setiap datang tuh ya Allah yang menimpa kepada kita tuh, nah, itu ada di anu lah, di surah apa namanya itu, di Asy-Syura lah, ayat 30 insya Allah lah. Pokoknya punya arti ini ya kalo. Nah, jadi kebanyakan setiap orang-orang yang tertimpa musibah tuh, nah, itu kebanyakan jar Allah karena tanganmu sendiri. Nah, mungkin karena inya mungkin selalu jahat kah pada orang tua, ya lo, durhaka pada orang tua, lalu mungkin pas keluar rumah, ya lo, tegugur meninggal, atau mungkin tepatak dalam tanah ya lo, habis itu timbul tegapit ya lo, karena durhaka tadi. Nah, kena ajab jar urang tuh ya Allah. Nah, karena kena ajab. Nah, kena ajab dari Allah. Jadi akhirnya meninggal ya kalo. Kisahnya penyebabnya karena inya mungkin tangannya sendiri jua. Kenapa orang durhaka pada orang tua? Nah, sama kayak itu ya Allah. Atau mungkin inya garing, mungkin terkena apa namanya, terkena hati, rusak hatinya ya Allah. Ternyata sering minum alkohol ya Allah, lalu rusak hatinya. Nah, mungkin kena hasut dari setan jua ya kan, sekira hatinya nah dirusaknya ya, jadi minum ya, minum tarus, minum tarus, setannya nyaman, nyaman. Kali timbul kena liver, kena musibah. Nah, kena musibah nah aku ya, garing hatiku rusak ya. Siapa aku maubatinya nih? Padahal tahu ai inya, gara-gara aku jua pang alkohol tarus hari-hari ya kalo. Nah, salah sendiri kalo. Jadi kebanyakan karena kesalahan dia sendiri atau melamun. Makanya melamun mun kawa tuh lah, mun kita di jalan tuh di mana pun kita berada, mun kawa di dalam kita berbaring zikir. Ya, ingat pada Allah. Di saat kita sedang duduk, ingat pada Allah. Berusaha ya kalo. Di saat kita berdiri, ingat pada Allah. Di mana pun kita berada, ingat pada Allah ya kalo. Nah, mun kawa kayak itu, mantap am ya kalo. Nah, jadi supaya kita selalu mengingat pada Allah. Jadi akhirnya setan tuh kada kawa masuk lagi, kada celah lagi jar urang kah. Nah, celahnya kada ada lagi sudah. Nah, kayak itu ya kalo. Lawan jua musibah yang datang itu tuh ya Allah, semuanya tuh sudah memang atas izin Allah sudah. Ya kalo, itu sudah di surah At-Taghabun 11 ya kalo. Pokoknya semua musibah datang tuh semuanya tuh atas izin Allah sudah. Nah, jadi artinya seperti kisahnya kayak kisah Nabi Ayub yang jurang itu digoda apa dirusak oleh iblis ya kalo. Cuma iblis ini meminta pada Allah jua, tapi Allah mengizinkan. Nah, artinya iblis ini kan diterangkan di Quran kan termasuk keturunan jin nih. Ya kalo. Nah, si iblis ini akhirnya membuat, atas izin Allah melalui iblis ini membuat si Nabi Ayub sakit. Nah, artinya memang jin ini bisa melukai manusia, memang bisa maulahnya tabrakan kah dengan kemampuannya. Tapi ternyata orang-orang yang bisa diulahnya tabrakan, yang diulahinya jadinya hanyunyung nang kaya itu tuh lah, kebanyakan itu karena kesalahan diri sendiri. Mungkin dia lupa kepada Allah, turun kada berdoa, ya kalo, mungkin gawian maksiat tarus, durhaka pada orang, atau mungkin menjalim pada orang lain, akhirnya mungkin kena ajab bisa jua ya kalo, atau mungkin dikarenakan memang ini tuh pang melamun jalannya, hayal, awak garing dipaksakan ya kalo, harusnya tuh di rumah aja dulu ya kalo, jangan dipaksakan ya kalo. Jadi tubuh kita ini perlu jua kesehatan, munnya garing istirahat, jangan dipaksakan. Nah, mungkin seperti itulah ya kalo, mungkin ya itu aja pang ya kalo nasihat ulun nih kepada kita semua ya kan, supaya kita menjadi orang yang bisa mawas diri di mana pun berada, kita kembalikan semuanya kepada Allah. Karena setiap musibah itu kisahnya aja ya kalo, sebabnya aja, tapi sebenarnya semuanya adalah dari Allah. Jadi jangan sampai kita kena gara-gara tahu, gara-gara hamuk ja buhan jin, lalu akhirnya atau hamuk buhan orang gaib sini aja, lalu mau sesajen lah, apalah, maginnya kaya itu kita kehimungan ya ketawakannya. Maginnya banyak inya matiakannya lah. Kena kita tahun kena pulang, inya membari kita sesajen, membari kita anu ja, membari kita apa namanya, ya pemujaan gitu lah ya kalo, sekira menenangkan kita. Oke, kita tenang dulu kita. Tapi kena sebulan kena kita olah pulang supaya setiap bulan buhannya keinginan kita aja. Nah, lalu akhirnya di pemujaan setannya himung. Nah, ya si etos tadi. Jadi si jin kena godaan ya kalo, kaya himung melakukan hal itu, wah, buhan manusia nyembah kita, jadinya memuja kita. Padahal setannya yang umpat, bujur setannya. Kaya etos tadi ya, etos bujur ikam, ah, mantap ikam. Wah, ya kalo, si manusianya aneh jua, hakun jua melakukan itu jua. Nah, jadi am sama bedudua. Ya kalo, yang si jin tadi ke neraka jua akhirnya ya kalo. Yang itu bila meninggal keadaan syirik neraka jua. Ya tobat ya kalo. Dah nih, bah, nak top anu, yang gair ini masih melakukan hal itu, meninggal dalam keadaan itu, iya am sudah. Ya kalo. Nah, mungkin itu aja lah yang mungkin bisa ulun sampaikan. Mungkin ada anu kah, Ustaz Fajri, yang bisa ditambahkan mungkin? Insya Allah ada sedikit. Nah, nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ketahuilah, ketika kita mendapatkan suatu musibah, yang mana musibah itu jangan langsung kita berprasangka buruk terhadap Allah ataupun makhluk-makhluknya. Karena apa? Karena kita harus mengintrospeksi diri kita. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala itu menurunkan suatu bala musibah itu ada dua perkara. Apa perkara itu? Yang pertama ialah perkara ujian. Ujian itu hanya kepada hamba-hambanya yang taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah memberikan musibah kepada hambanya yang mana hamba tersebut sering beribadah kepada Allah, sering melakukan sunnah-sunnahnya baginda Nabi Muhammad. Itu yang disebut dengan ujian, musibah ujian. Allah itu menguji bukan lantaran cuman menguji, tapi Allah ingin menaikkan derajat orang tersebut. Ketika orang tersebut itu bersabar menghadapi ujiannya, Allah itu menguji untuk apakah orang tersebut tetap istiqomah di dalam ketaatannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi ketahuilah, perkara yang kedua ini ialah musibah, tapi musibahnya itu azab. Apa azab tersebut? Allah itu menurunkan suatu bala musibah yang mana musibah itu hanya kepada orang yang ahli maksiat, kepada orang yang sering melakukan maksiat, sering berzina, sering namanya mabuk-mabukan dan lain sebagainya misalnya, itu yang namanya musibah azab. Tetapi Allah tidak hanya memberikan azab atau musibah kepada orang tersebut. Allah itu menginginkan orang tersebut itu, apa namanya, selalu berubah agar tidak lagi mengerjakan hal maksiat itu. Jadi seperti itu, Allah ingin, rasa sayang Allah mengirim yang namanya musibah. Karena apa? Karena Allah itu ingin menanamkan suatu kebaikan untuk manusia dengan mengirimkan suatu musibah. Karena kenapa? Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, barang siapa yang diinginkan Allah untuk di dalam dirinya itu suatu musibah, suatu kebaikan, maka Allah akan mengirim suatu musibah untuk orang tersebut. Saya himbau kepada masyarakat-masyarakat ataupun orang-orang yang menonton, ya kan, ketika kita mendapatkan suatu musibah, kita introspeksi dulu diri kita. Jangan sampai kita menyalahkan jin. Memang perantaranya dari jin, tapi kita harus mengintrospeksi diri. Apakah ini azab dari Allah, musibahnya? Apakah ini ujian dari Allah? Maka kita harus bisa berpikir dengan hal-hal tersebut. Tapi ketahuilah bagaimana cara kita supaya kita menghindari musibah tersebut. Ada caranya. Disabdakan oleh Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sedekah itu tidak, bala itu tidak bisa melempati ataupun melewati yang namanya, apa namanya itu, sedekah. Ketika kita bersedekah di pagi hari misalnya, walaupun sedekah itu 1.000 atau 2.000, ketika kita bersedekah, maka ketika bala itu akan turun kepada kita, maka bala itu akan kembali lagi. Karena apa? Karena melihat kita sudah bersedekah. Maka dari itu, ketika kita ingin tidak, apa namanya, tidak terkena musibah dan lain sebagainya, maka kita harus bersedekah, setiap harinya bersedekah, ya kan, supaya kita terhindar, supaya kita tidak macam-macam, berpikiran macam-macam. Jadi seperti itu. Gini tuh. Nah, mungkin itu mungkin lah. Jadi kita perbanyaki sedekah, perbanyak berdoa, ya kan, kepada Allah supaya selamat dunia akhirat dan selamat dari bala-bala tadi, dan supaya ujian-ujian tadi itu kita bisa, jurang tuh ya kalo, bisa bersabar, bisa selamat jua yang musibah yang kada baik tuh ya kalo, bisa selamat. Amunnya kana jua, oh, sembuh lah ya kalo. Itu ya kalo, setelah aja lah. Nah, mungkin ada lagi yang handak pian tambahkan, anu, sekda, sekdes kita nih. Nggih. Ulun mewakili warga desa, nggih, khususnya dari Desa Mali-Mali, mengucapkan terima kasih kepada, nggih, tim kru dari, nggih, Alam Sebelah, dalam mengungkap peristiwa yang sering terjadi, nggih, di kawasan Jalan Trans antara Mataraman dan Sungai Ulin, nggih, bujur, kalau namanya. Ulun pribadi mengucapkan terima kasih dan mohon maaf jika selama ini mungkin ada yang kurang atau apa pun itu. Semoga kita selalu diberikan kesehatan dan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin, amin, rabbal alamin. Baik, pemirsa, mungkin itu saja ya. Mungkin kita akhiri episode yang hari saat ini ya kan. Nanti terus tetap ya, saksikan episode-episode Alam Sebelah yang berikutnya, dan kalian tetaplah stay di Alam Sebelah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ketahuilah dirimu, wahai manusia, saat dilahirkan kau dari rahim ibumu, saat mati engkau dimasukkan ke liang kubur, ketika lahir engkau dibersihkan dan dimandikan, saat mati pun engkau dibersihkan dan dimandikan. Tiada yang bisa dibanggakan, semua milik Allah. Berhentilah sudah, jangan melampaui batas. Jika kau tahu betapa pedihnya siksaan Allah, akan sedikit tertawa dan banyak menangis. Kau tak mengerti yang senyum di kelahiranmu. Kau tak mengerti yang menangis di kematianmu. Di perut ibumu kau terjepit sempit dan gelap. Ketika mati kau terhimpit di tanah yang gelap. Di dalam kubur Tiada pertanyaan kecuali amalmu. Tiada yang bisa dibanggakan, semua milik Allah. Berhentilah sudah, jangan melampaui batas. Jika kau tahu betapa pedihnya siksaan Allah, akan sedikit tertawa dan banyak menangis.